Malaysia decór mazé noya gorí uggúa virus soler, already 6000 háñsa háñsi gura gura fuaindór, eskuliya fuaindóttu ekzonore ekzone fara giyé goi beram íba. Buijjó né, zinor zoriya mara giyé de yó asé. Te hás gorí Malaysiat zedún Rohingya báiyain ar bóinain asó, fottí ekzone aijjar video fúniba, táki tuáñttu abar musibotor sámana gorá no foribó. Already añára tuáñra hoi faro refugee ókkol, ar kessú to habos fara, refugee habos fara do nai. Ei hísabe beci zoruri fottí ekzone video ibáre fúniba de fúniba, zor fore fán agagura en share ó goríba. Añí onoráre honódin no hoi video re share goró, subscribe goró, like goró, en goró no hoi añí. Aijjar gó hoidé kiyólla, tuáñrattu musibotottú basi faro fán, háire añí hotá lamba no gorí óre sidá cúru gorír. Malaysia decór mazé ehón soledde thaimor mazé uggúa virus soler, zibáre Malaysiar Malay zubanor mazé hoóde influenza hoiyére virus íbar nam diyé, flu biyaramor dhoilla eriya, buijjó né? Influenza A yáto influenza B hoiyére dui dhoilla, dui kisimor íba virus. Buijjó né? Yá virus íba hon hon kisimor maincóttu, ehón daktor ókkolor torfóttu hoiyé de motabe Malaysia decór, yar bade zibá niki KKM hoóde eriya. Malaysia decór mazé hon kisimor maincóttu biyaram íba ehón luwat fa zar ar farar en hoódde hoilé, ek lombor mazé óilde zin niki guri guri fuain ókkol asé, yar bade dui lombor mazé bura manúic, tin lombor mazé óilde zin niki hámila ola maiyafuain asé de asé, itarattu fa zar. Already Malaysia decór mazé 6000 háñsa háñsi biyaram íba gura fuaindóttu fa giyé hoódde, mani farai hoódde virus íba endilla luwat fa giyé eskuliya fuaindóttu. Yar bade endilla aró boicé daran maincóttu no virus íba luwat faiyé de asé. Ar yar bade onora biyaram íba óiye de alamot keéngorí orot faiba, kessú alamot nai niya. Te Malaysia decór daktor, mani zibá niki daktor department asé de asé, health department asé de asé, íbar torfóttu hoiyé de motabe virus íba farar den hoilé, yáto tuáñttu óiye den hoilé, tuáñttu endilla doro gorí óre gas zor uçíbo. Buijjó né? Yar bade kulluk kulluk hañcí de fúana, letto tetto ana, ei sirif hañcí de, endilla óibo. Yar bade endilla tuáñr gas yián asé de asé íba, mane uggúa tottorai hafe fán gorí dua, hafe dua, cit goré fán gorí endilla óibo. Yar bade mani tuáñttu nakottú cíyon ó ait fare, zibá niki hañcí hañcí uwá hañcí hañcí ere giyai de íba, mani faní ai de íba nakottú. Yar bade endilla zibá niki matá hoñrani asé de endilla óit fare. Yar bade tuáñttu óit fare gar mazé zibá niki uggúa búk lage de asé, uwá búk no óibo ar, búk hárai zabogói. Buijjó niya? Yar bade ar uggúa óilde tuáñr gar mazé hodún gira gira bic ói zabogói. Yar bade tuñí hárato hámica mani ki no hoó, óran ói zabogói, ga norom ói zabogói, buijjó né, óran ferecán ói zabogói, uggúa maincé uggúa ruza dóille mottor azina uggúa ebe norom ói zabogói diya, endilla mikká óibo dóro na ya. Yar bade tuáñr gola yó bic ói zabogói, buijjó né? Endilla ín bekkún hono ekku fúañti óibo de no, buijjó niya? Ín óilde alamot ókkol. Endilla zodi tuáñttu óiye den hoódde hoilé hárato hára, tuñí asó zendilla honókkan zagar clinic or mazé, zin niki private clinic asé, yáto clinic swasta en hoóde eri, ínor mazé zaiyóre daktoror hañsé dol óiyore añáttu endilla óiye, mani ki no hoó en hoiyóre, aksoriyot onorare añí hoiyé guri fuain, hámila ola maiyafuain, yar bade zin niki bura manúic, toi zin niki boicé daran nojuwan asé de asé, ítarattú no de fadde asé, lekin becbak uitarattú de. Endilla alamot ladden hoilé, zin niki private clinic asé de asé, ínot zaiyóre doktor loi dol óiyore check goríba, check gorí bade tuáñr uggúa ítara vaccine maribo, vaccine ziba mara de asé íba 65 tiya lo, ehón soledde thaimor mazé. Aziya October masor 15 tarikor mamala añí onorare hoidde, buijjó niya? 65 tiya loibo. Malaysiar zin niki hókumotor hospital asé de asé, ínor mazé aijjó íba vaccine no aiyé. Malaysiar clinic swasta zin asé, private clinic or mazé asé, 65 tiya íba Malaysiar decittattu yó 65 tiya, baár decittar maincóttu no 65 tiya, dame dhoilla, ere forok nai. Toi yar bade virus íba ónor zoriya manúic mara zane, en ekkán sual foida óibo onoráttu. Malaysia decór zibá niki health department asé de asé, íbar torfóttu hoiyé de motafe onora fotór mazé uggúa gura fua dekó diya, íba mara giyé de. Buijjó né, Malaysiar ziyán niki Kuala Terengganu mazé fua zibá dekó de asé onora, íba endilla 11 bosóijja. Buijjó niya? Íbar nam óilde Muhammad Amsar Farhan Muhammad Nur bafor nam. Toi íba endilla mara giyé de endilla fuaittar thaim yiántu, raitor 1 baze 40 minitor mazé edin naiya, buijjó né? Aijjattu 2-3 dinor deriya, buijjó né? Lekin hailla falla furu. Te aijja hóbor nelaiyé de Malaysiar hóboror mazé gota hailla dóra nelaiyé ende. Buijjó niya, aijjó mara giyé de yián Malaysiar hókumotor ade riport motafek ekzon mara giyé de aijjó. Lekin virus íba beci foilé de dahá zar, étella buli already Malaysia decór zibá niki Kementerian Kesehatan Malaysia, Malaysia decór health department asé. Yar baade Malaysia decór zibá niki KPM asé, Kementerian Pendidikan Malaysia, zibá niki fonnar department asé de asé, dunuwar mocuwara soler ehónor thaimot. Mumkin Malaysia decór mazé toitte hár ekkán iskuloré bondó gorí félaibolla beram zibá asé de asé, íbaré control gorí fare fán. Already Malaysia decór mazé ze niki UiTM asé de asé, endilla kessú iskul ókkol already bondó gorí félaiye de asé. Lekin ítarar fonna soler, online or mazé soler de. Toi biyaram ibáttu, virus ibáttu basibálla bóliyoré solution magódde hoddé hoilé tuáñra mosolar hól, biyaramor hól. Tuáñttu zodi guri fuain asé, iskulot zadde endilla, buijjó niya? Sót táite Malaysia mazé ze niki clinic swasta asé, private clinic asé ya, inor mazé zaiyóre 65 tiañ di uggúa vaccine mari félaiba age dóra, incállah ar íba no óibo. Buijjó niya? Malaysia mazé sirif onora no, bolke añí nizottún endilla iskulor mazé fonnát za de añár fua asé, añár fua zibá asé de asé íbaré aziya yáto hailla añí nize loi zaiyóre mariyum, bolke añí nize yó mariyum dabai íba. Kiyólla mariyum de, añí nize baár kule ham horos gorí de hísabe duandarar mazé hámica baáror manúic ókkol aiyé, hattú biyaram, hattú aram, hattú biyaram honó hoi no fare, biyaram faraibó de yíanolla. Íba maródde hoilé tuñí virus ottu basi faribá, tuáñre ar thé no goríbo virus e. Yáto gura fuaindóttu no fara, buijjó niya, gura fuaindóttu kala de hísabe iskulot za de éçe, hattú haréle fara zaibo hone hísab sára. Íba mari félai den hoddé hoilé, vaccine íba, buijjó niya, ar virus zibá asé de asé, íba iye thé gorí no faribó. Buijjó né? Toi mosolar hól óilde ek lombor yián. Ar dusára hotá óilde tuñí zehón zeddúr faro eddúr endilla biyaram tiyaram óiye de dhoilla bodhoilla manúicottú dure tákon. Ar faro den hoilé bec bec manúic ókkol loi dor óito zodden, endilla zaga zodden hoilé mukor mask finíyore neliba, hotá óilde endilla. Toi aijjó honno Malaysia decór mazé virus íbar halot aijjó control or mazé asé, aijjó cúru óiye de. Buijjó niya, toi Malaysiar hókumotor torfóttu elan gorí diyé de manúic ókkol úciyar gorí tákibolla, ar basi tákibolla, biyaram íbattu basi fare fán. Hér faille video re bec bec gorí share goríba, har ekzon.